Umpamane pasangan calon pengantin sing nyidang mulih ke Bali sida, ulian ngoyong joh di luar negeri. Yan makita melangsungkan upacara pernikahan jeg cukup lewat virtual saja, Ngut. Upakara banten persiapan kebereng di Bali. Suruh kedua mempelai berpakaian pengantin di luar negeri. Jeg cukup limana orin kebit-kebit pada saat sorot kamera, pinaka simbol ngayab banten to, Ngut. Kaka masih keto, jeg cukup ngajak ida istrin caine ngemantran uli kamar kose duwe. Pake aplikasi Zoom adane to, Ngut. Ento madan paket hemat. Teknologi suba canggih, Ngut. Gunakan teknologi, jangan cai anti dengan teknologi. Peh, jeg benyah ben adat budaya teken ni Melem, ulian kena paket hemat nih. Loh, jani kan liun anake demen ngalih praktis, tis, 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 engken ci. Dong saja cara munyin Melem to, Lem. Wireh kecenderungan manusane mula demen ngalih idup apang elah, apang aluh, apang sing tuyuh, pesu peluh, sakewala apang liu ada uluh. Sakewala ingetang, Lem. Apa? Teknologi yang diciptakan oleh manusia, yang awalnya untuk membuat hidup manusia lebih gampang, lebih praktis, tis, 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 cara satuan Melem. Men? Akan memunculkan dampak negatif masih to, Lem. Dampak negatif engken maksud ci to, Ngut, dampak negatif engken maksud ci to, supaya idup aluh. Tanpa disadari, Lem, akan terus menurunnya sosialisasi antar manusia. Tur manusia akan terus kehilangan lapangan kerja. Dadi bisa keto? Karena teknologi menggantikan manusia. Tenaga kerja manusia tidak banyak diperlukan lagi, Lem. Maka pengangguran pun akan jelas terus meningkat. Wireh makejang sudah menggunakan tenaga mesin. Tapi, Ngut, asane umat Hindu di Bali, Ngut, yan ngaturang yadnya mantran sang sulinggih keto, asane sing mungkin digantikan hanya memutar kaset to, Ngut. Makane kaka jeg ngantep san ja bakal madiksa. Ne asane peluang menggiurkan karena menjanjikan, Ngut. Dadi bisa keto. Wireh yan iraga suba dadi sulinggih to, Ngut, to artine iraga suba memposisikan diri di sono yang nyaman dan aman. Mengapa sono itu tidak kita kejar, Ngut? Tidak kita raih, Ngut? Mengapa? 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 Ento adane cai jelema beler kelenger. Di samping to, Ngut, men, madiksa itu kan tujuan hidup magama Hindu masih to, Ngut. Yen sing di idupe raga madiksa, ya di matine raga ngaskara, diksa. Engkenang cai otak buntu cara batu sing ngerti lud. Dong saja bener cara satuan Melem to, Lem. Sakewala yan iraga magama Hindu, anak harus sing dadi sulinggih. Iraga apang harus sing dadi pemangku untuk menunjukkan bahwa iraga to magama Hindu. Anak harus sing apang berpakaian agamis. Anak harus sing masih apang nganggon aksesoris atribut-atribut agama, magelang, makalung, sing ja harus seperti itu, Lem. Sakewala dadi tur luung yan Melem mampu. Men yan ane harus apa to, Ngut? Kalau berperilaku yang baik, nah to ja harus, Lem. Sebagai cerminan bahwa iraga mempraktekkan ajaran Dharma. Rening ento, untuk berperilaku baik tidak harus dengan jalan lewat dadi sulinggih. Tanpa dadi sulinggih pun, Lem, bertingkah laku yang baik itu sebagai sebuah keharusan hidup. Men yan kaka makita madiksa dadi sulinggih sing dadi, sing dadi, men nyen nglarang. Gigis anake munyin Melem. Jeg sing dadi gigisan, jeg ngegas keras bangras, jeg cara ngomong selat pangkung gelar-gelur. Yen sing keras cai sing ngerti. Dadi ngudiang sing. Kalau sudah Melem mampu, kadang suba icang ngorahang. Ajak makejang pun madiksa dadi sulinggih to dadi. Kalau sudah mampu. Icang anggon Melem nyama, Lem, kan hanya memberi sebuah saran. Masalah Melem nganggo, masalah Melem sing, saran icang itu ya terserah Melem. Yang melakoni kan Melem. Mampu kengken syaratnya maksud ci to, Ngut, mampu kengken. Mampu segalanya. Wireh jabatan sulinggih to, Lem, pinaka salah satu simbol agama. Rening ento, sengkil sajan Lem ngamong jabat ento. Sing dadi hanya sekedar berdasarkan demen-demen ati, KKN kanggo keneh nira. Pelih ben ngaba awak, Melem bukannya dihormati atau dimuliakan cara hayalan Melem. Men, Melem malah dicaci, dihujat, dibuka dan ditelanjangi habis-habisan, Lem. Apa buin lantas jani dengan kemajuan teknologi cara satuan Melem? Apa buin kemajuan teknologi di bidang media sosial? Tidak ada yang bisa disembunyikan, Lem. Semua jeg dikumpas tuntas, jeg setajam silet. Maka berhati-hatilah dalam bermedia sosial. Kadang kita cengurin. Mampu segalanya, kén maksud ci to, mampu segalanya, kén maksud ci to. Dadi kako sing resep, sing resep. Wéh, Lem, icang ja ngorahin Melem. Di kampus-kampus agama ané ada di Bali, anak liusan mahasiswa ada doktor agama. Bahkan profesor agama, ané ahli di bidang agama pun banyak ada. Tapi walaupun dia sudah ahli agama, nyatanya sing ja makejang madiksa dadi sulinggih. Loh, dadi sing madiksa, kan suba ahli agama. Kan icang suba ngorang, dadi sulinggih ento bukan sebuah keharusan. Sakéwala yan mampu dadi. Walaupun dia itu sudah ahli agama, Lem, tapi mungkin dia merasa belum mampu untuk menyandang gelar kesulinggihan ento. Mampu éngkén buin maksud ci, Ngut, kang mampu kéngkén buin maksud ci to, kan suba ahli. Tidak cukup hanya bermodalkan keahlian saja, Lem. Wiréh jabatan sulinggih ento adalah jabatan yang disucikan dan disakralkan oleh umat. Nak ngisi tur menjaga kesucian ené suba masalahné. Perlu ngelah pengendalian diri yang kuat, sehingga syarat utama yan Melem dot dadi sulinggih, Melem sudah harus pragat atau selesai malu dengan diri Melem sendiri. Mih, jeg makudus malepuk pesuan nus bungut cai ngomong nyerostos, Ngut. Men kako sing pragat olih cai dadi jelema. Apan kako tondén pragat olih cai? Apané, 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 apané? Melemnya bukan sing pragat, Lem. Men? Tapi malah dekdek riak, wug benyah maglaturan tolih icang. Kiting cingut. Nyatanya biaya anggon Melem mayah sewa kos duén Melem nu ngantosin belin padin icangé. Di rumah tangga, Melem ngajak somah, ngajak pianak duén Melem sing ja adung-adung. Kal kéngkénang mantran Melem ngidang fokus nyujuh Widi. Sajaba mantran Melem bakal anggon Melem modal nyujuh pipis, nyujuh sesari, yén kéné unduké. Tawang Melem, di sastra sara samuscayané, Lem, mungguh ada. Sang sulinggih ento diberi predikat Satyawadi. Satyawadi ento? Beliau selalu menyuarakan kebenaran. Beliau juga diberi predikat Satya Apta. Artiné? Beliau yang patut dihormati dan diteladani. Makané Ida Sang Berita makta tongkat utawi teteken. Dong kadén Melem hanya sekedar gagah-gagahan to. Ento nak simbol, Lem. Simbol apa maksud ci to, Ngut? Simbol apa maksud ci to? Teteken ento maartos danda. Danda ento maarti tongkat. Tongkat itu bermakna penuntun. Makanya di Bali ada sang sulinggih ané bergelar pedanda. Pedanda ento bermakna penuntun. Melem dadi sulinggih apa ngidang dadi penuntun umat? Tukang kéngkénang Melem nuntun umat. Sementara Melem pidi nu srenang-sreneng, élang-éléng, uyang-uyangan. Beliau juga diberi predikat Sang Patirtan. Sang Patirtan itu, beliau sebagai tempat umat mendapatkan penyucian. Awak Melem nu cara yéh putek latek, to bakal kéngkénang nagih nyuciang timpal. Awak bena duén nu blolotan dekil daki cuil. Mih, mih, mih. Jeg bangka ledek-ledekan ci, jeg bangka ledek-ledekan ci, Ngut, jeg bangka, jeg bangka, jeg bangka, jeg bangka. Beliau juga digelari Sang Penadahan Upadesa karena beliau yang memberikan penerangan spiritual kepada umat yang berada dalam kegelapan. Maka beliau sering raosang masurya, suryan titiang ring griya. Kadang kéto anak ngorang. Sulinggih ento tongos umat ngalih galang to, Lem, ngalih sinar pencerahan hidup to, Lem. Tukal kéngkénang Melem ngaé timpal apang nyak galang. Sementara Melem pidi nu grapa-grepe, ulian peteng dedet, peteng diet. Mih, nyanget-nyanget, Ngut, nyanget-nyanget, Ngut, nyanget-nyanget, bungut, ingut, nyanget-nyangetan. Kéto masih dalam lontar Eka Pertama, beliau diberi gelar Sang Katrini Katon. Artiné, pinaka wakil Widi di dunia yang terlihat oleh manusia sehari-hari. Maka beliau pinaka Siwa Sekala. Tur dalam kitab Taittiriya Upanishad ngraosang, Sang Sulinggih itu pinaka Acarya Dewa Bawa. Apa artiné tu, Ngut, misi bawa-bawa tu, Ngut? Beliau ento pinaka perwujudan dewa di dunia. Apa ngranang? Apa ngranang? Wiréh karena kesucian lahir batin dan dharma bakti beliau kepada manusia di dunia to, Lem. Tukad kéngkénang Mélem, mara busan-busan bergelut ngajak cewek kafe. Jani jak sing salabé, nagih madiksa to. Aduh, icang takut ja, Lem. Disubané Mélem suud madiksa, dingeh icang lantas ada berita di media sosial, Mélem dadi sulinggih borgol polisi. Ini Déwa Ratu, Lem. Amat jatuh agama iragané, ngelah pengulu umat tangkep polisi. Ngut, kaka bakal madiksa dadi sulinggih kéto. Sing ja ulian keneh kaka to, Ngut, sing ja ulian keneh kaka to, Ngut. Men ulian keneh nyén to? Kaka jeg ada suba uli 10 tiban to, Ngut. Suba baanga pawisik tekén niskalané. Pawisik? Pawisik niskala kéngkén maksud Mélemé? Kaka suba jeg sesai ja alih tekén leluhur kaka lewat mimpi-mimpi to, Ngut. Cening Gedé Delem I Déwa, kéto munyin pawisiké. Bapa anak sayang ja tekén Gedé, tur bapa anak prihatin ja tekén idup Gedéné, anggon bapa sentana, jeg pragat idup sengsara di guminé. Jani munyin bapané tuutin. Yan cening dot idup bahagia sejahtera, jeg énggalan san ragan ceningé jani mabersih, bersihang ragan I Déwa. Disubané cening mabersih, nah ditu lantas buktiang. Oh, kéto munyin pawisik to, Ngut. Oh, kéto munyin pawisik, Ngut. Oh, kéto, kéto, kéto. Tur suba wanti-wanti kaka baanga selér lewat mimpi. Tur nyata ja pawisik to, Ngut. Makané kaka jeg makita énggal ja madiksa. Wah, yan uli pawisik ja, Lem, kéwesan ban icang nimbang ten, Lem. Dadi kéto, wiréh menafsirkan isin pawisik ento. Menurut icang anak patuh asané cara menafsirkan ramalan buku 1000 mimpi, Lem. Ulian Mélem dot menang masang kupon buntut. Kudiang Mélem menafsir ento jeg cocok duén asané. Sakéwala disubané ada pengumuman nomor keluar, nyata ramal Mélem to terus meleset. Adané duén suba ramalan. Mara Mélem tundén mabersih, tafsiran Mélem suba lantas leluhur Mélem manundén Mélem apang madiksa. Leluhur Mélem sing ja lengeh cara Mélem apa, Lem? Leluhur Mélem anak suba nyadar tekén ngalah sentana cara Mélem lengeh buah. Sing ja mungkin pa Mélem tundén madiksa dadi sulinggih. Ento swadarma sengkil to, Lem. Men yan kaka tundén mabersih to, Ngut, apa artin mimpi to menurut cai to, Ngut? Apa to, Ngut? Apa artin to menurut ci, menurut terawangan ci to, Ngut? Yén menurut icang belog, Lem, nafsirin pawisik leluhur Mélem ento. To artiné Mélem tundén mersihin kaya wak manah Mélem to, Lem. Laksana, munyi, lan pikiran Mélemé, to patut Mélem tundén mersihin. Apang tusing Mélem jeg pragat ngepung barang bangka lonto. Nganti ngutang pianak, ngutang somah, ngutang umah, ngutang sanggah. Jeg marasa sangsara ja leluhur Mélem di keli dituné. Nyingak sentanané pengeng uyang-uyangan kekéné. Sakéwala yan kedeh nyet Mélem madiksa, dadi. Sakéwala ikuti prosedur yang ada. Prosedur apa maksud ciné kaka harus jalanin, Ngut? Kadén suba sai ja tuturné tekén anaké wikan. Merucut rambut di atas kepala to aluh, Lem. Men, sakéwala merucut rambut yang di bawah sangatlah sulit. Apang tusing Mélem lemahné seleg ngalih déwa, sakéwala petengné seleg ngalih déwi. Ané kasengu wiku to sujatiné anak wikan. Wikan maartos wijaksana, bijaksana, widagda, pradnyan. Makané malajah bena malu. Dos rondén apa-apa jeg suba madiksa. Ulian alasan nuut endakin pedaman, ulian alasan mimpi. Apa patut pelajahin kaka, Ngut? Apang kaka dadi madiksa, Ngut? Kaka jeg néngél ja suba makita dadi sulinggih. Satondén Mélem malajah, patutné ngalih guru bena malu, Lem, apang tusing bena malajah tanpa guru. Ngalih guru patut masih adéng-adéngan. Sepak terjang guruné to patut pelajahin malu. Cara janiné jejak digitalné patut selehin. Wiréh ada sengak guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Kéto masih ngalih guru utawi ngalih nabé, masih sing ja gampang san. Dadi kéto? Loh, jani anak ngalih sekolah duén masih kéweh. Apa buin bakal ngalih nabé? Sang calon nabé pasti masih berpikir 1000 kali, Lem. Sing ja gampang san ngangkat sisia atau anak. Nabéné ento pasti bakal ngalih calon murid yang berkualitas. Kecuali ada oknum sulinggih ulian ambisi san atau demen ajum apang disebut nabé. Contohné, Cang, yén cara bakal ngaé tiuké, pasti dicari betul-betul besi yang berkualitas, Lem. Bukan besi rongsokan cara Melem ené, ané énggal karatan. Dadi kéto. Ené anak pertaruhan harga diri masih, Lem. Gengsi, prestis, kehormatan, wibawa. Pertaruhan jabatan kasulinggihan masih to, Lem. Amat merasa malu dan jatuh wibawa sang nabé ngelah anak berurusan dengan aparat berwajib. Amat malu sang sulinggih ngelah anak digunjingkan umat. Cara jani, Ngut, kan ada istilah nyogok atau nombok, Ngut. Ah, cai jeg ruwet cai san to. To kan masalah kecil. Kan dadi tombok apang kakonya anggonan anak. Bungut Melem masih galir gampang ngomongan nyogok, ngomongan nombok. To nyatanya anggon mayah sewa kos duén Melem nu serasak sengseng. Saliké bakal anggon nombok. Cicing ci, Ngut. Apa Melem munyi, Lem? Oh, calon ida istrin cainé, Ngut, I Lélék nelpon, Ngut. Om Swastiastu, Yayang. Yayang di mana nih, Yang? Sudah di tempat kos kan? Aduh, maaf sekali, Bli Melem. Lélék sudah di pelabuhan Gilimanuk nih. Loh, di pelabuhan Gilimanuk? Emangnya? Anu, Bli, kita sudah diusir oleh tuan rumah, Bli. Karena Bli tak pernah bayar sewa kos. Terpaksa Lélék pulang kampung aja. Maaf, Bli. Lélék tak kuat hidup menderita sama Bli. Kok cepat gitu memutuskan pisah, Yang? Masa-masa bulan madu kita aja belum lewat, Yang. Kan kita bisa rembugkan dulu. Aduh, maaf kali, Bli. Aku tak kuat. Sungguh tak kuat. Dah. Ngut, Ngut, calon ida istrin ci minggat, Ngut. Aduh. Béh, calon sulinggih tondén madiksa suba pingsan.